töötan siis Mainori erakoolis ja haridustehnoloogina. See on üks minu ülesandeid seal lisaks veel mitmetes projektides. Olen teinud HITSA raames ka koolides targalt interneti projekti all erinevaid koolitusi, et kuidas turvaliselt internetis liikleda. Nii et natukene kogemust on nii lastega kui ka siis üliõpilastega. Ja tänaseks teemaks siis olen pannud lühidalt selle VOSKi, et me mõtlesime, kuidas eesti keeles nimetada see. Muidu on kogu aeg ingliskeelne väljend, et bring your own device. Ja ma ei mäletagi, kes täpselt selle mõtte peale tuli, et võta oma seade kaasa. Et teeme sellest ilusa eestikeelse nimetuse. Ja lühend ongi siis selline VOSK. Alustan oma esitlust ühe toreda lausega, et mul pealkirjas oli ka see kaose teema sees. Ja India-Ameerika kirjanik ja arst on võtnud kenasti kokku, et iga suure muutuse eel on kaos. Ja seda kaost ei ole vaja karta, tegelikult ta näitab, et me peame hakkama asju organiseerima. Me peame hakkama neid kuidagi liigitama, lahterdama ja tegema neid asju lihtsamaks ja endale arusaadavamaks. Ma tõin siia pildiga ette sellest, et millised on need tänased trendid. Siis ütleme, et mis mõjutavad õppetegevust. Me räägime mängustumisest, gamificationist, siis see biood ehk võta oma seade kaasa, see on üks variant, mis on praegu väga laialt levinud maailmas. Augmented reality, liitreaalsus. Täpselt samamoodi, järjest rohkem jõuab massidesse, arvestatakse, et 2-3 aasta pärast on see täiesti tavaline nähtus. Täna on juba väga palju erinevaid rakendusi, mis on tavakasutajale kättesaadavad, mida siis saab, ka siis markeri põhjal saab seda käivitada. Mokid, ehk siis need on avatud kursused, kuhu saab vabalt registreerida. Ja nad on tasuta, seal võib olla lisatuda tasu selle eest, et kui soovitakse sertifikaati saada. Ja see tähendab, et õppimine on läinud juba massidesse. Et ma võin vabalt Eestis osaleda Harvardi ülikooli kursusel või mõne Ameerika ülikooli kursusel. Ja nendel kursustel on, miks ta on massiivne, seal kursusel võib olla 10 000-20 000 osalejat. Et see on ka üks võimalus tutvuda täiesti erinevate riikide inimestega, kes soovivad sellest valdkonnast rohkem teada. Nüüd ühisloome. Miks see oluline on? On see, et tegelikult õppimisest me lähmegi sinna poole, et õpetaja ei ole enam teadmiste jagaja. Et nii nagu siin üliõpsed rääksidki, et pruugib lihtsalt teha otsimootor lahti ja see informatsioon on käes. Kiiremini, kui õpetaja suudab seda anda. Küsimus on selles, et mis on see õige info? Kuidas ma teen vahet, milline informatsioon on korrektne, mida kasutada annab, mida üldse on mõtet lugeda, sest infot on internetis tohututes kogustes. Eks see on see oskus, mida tegelikult õppijal on vaja teada. Ja seda õpetaja saab edasi anda. Kuidas ma otsustan, milline allikas on tõene, mida ma võiksin oma õppetöös kasutada ja kuidas kasutada. Pilvepõhised süsteemid, need on siis sellised rakendused ja programmid, mis on nii-öelda kolinud kuskile kaugele serverisse, nad ei asu elam meie, see on samas kooli serveris, vaid kuskil nii-öelda pilves. On see näiteks Google Drive või OneDrive või mõni muu rakendus, mida me siis saame mugavalt oma arvutist kasutada. Ja ootagi, mis ma siit veel, siin see portfoolio põhine hindamine. Et meil oli siin ennem juttu ka, et ilmingu põhisest õppest ja reflekteerimisest. Et tõenäoliselt selle ilmingu põhisuse käigus tekib mitmeid leide, mida need siis õppijad omakorda dokumenteerivad. Et ma kujutan ette, et see sama portfoolio põhine hindamine võiks olla siin ka üks lahendus. Et kuidas siis reflekteerida pärast oma õppiprotsessi. Nii, ja kommunikatsioonist Eestis, et miks sellest VOSKist üldse rääkida? Ma võtsin siin mõned andmed välja, nagu näetan meil üle 2 miljoni telefoni,
see teeb kuskil poolteist telefoni ühe inimese kohta, olenemata sellest, et kas sa oled imik või pensionär, eks ole. Et imikud tõenäoliselt telefoni ei kasuta, see tähendab, et need, kes suudavad seda kasutada, siis omavad rohkem kui poolteist telefoni. Ja levinud on internet meil tõesti väga hästi. Et mul on mitmes välisriigis olnud ja interneti pääsemine on tohutu vaev mõnes riigis. Et ma ütleksin, et Eestis on selle koha pealt väga-väga hästi. Võtta oma seade kaasa. Mida siin siis tähele panna? Tähele panna seda, et meil on erinevad operatsioonisüsteemid. Meil võib olla siis Apple toode, iOS-i põhine, meil võib olla Android, meil võib olla Windows-telefon. Neid rakendus on hästi palju. Kui me võtame laptopi, mõnel laptopil võib jooksta hoopis Linux peal. Ehk siis neid operatsioone on erinevaid ja see tähendab, et neid tuleb arvesse võtta. Nüüd koolis rakendades on oluline see, et milline on see wifi seal. Kui suur on selle jõudlus ja kui kättesaadav see õpilastel on. Igasugused teenused ja rakendused on erinevatele platvormidele erinevad. Et näiteks mõni rakendus võib olla kättesaadav Apple telefonile, aga Androidile ei ole. Ehk siis kui seda VOSK-meetodit koolis rakendada, tuleks siis veenduda, et kõik õppijad saavad sellele rakendusele ka ligi, mida me kasutada tahame. Ja kui just konkreetselt sellele ei saa, siis milline on see asendusrakendus selles teises operatsioonisüsteemis. Nüüd üliõpilaste jutust tuli välja ka see ekraani suurus, ehk siis mobiili ekraan on äärmiselt pisikene. Et me ei saa eeldada, et me hakkame seal tohutult mingid PDF-dokumente või mingid asju lukema. Et me saame teha seal lihtsamaid asju. Näiteks see sama kahootis hääletamine, et see mahub ilusti mobiilitelefonile ära. Sülearvutis jälle on mugavam toimetada ja ka ekraan on suurem. Millest alustada? Ma ei ole siia pannud, aga ma ütlen, et kõige esmane on tegelikult visioon. Ehk siis miks üleüldse see süsteem kasutusele võtta oma koolis. Ja siin tuleks kindlasti teha ajurünnak siis kõikide erinevate osapooletega, kaasata kooli juhtkond, õpetajad, õpilased, arutada selle üle, et miks me võtame oma koolis selle kasutusele. Ma panin siia sisse Pelgulinna kooli näite, kes on alustanud siis sellise lähenemise rakendamisega ja nemad tegid seda nii, et nad kaardistasid ära, milliseid seadmeid õpetajad ja õpilased üleüldse kasutavad, kuidas vanemad suhtuvad sellesse, et selline meetod kasutusele võtta ja ka mis on õpetaja meeleolu. Ja ka siis sellel küsitlusele, see küsitlus on veebist kätte saada, ma panin siia allika ka, ja Pelgulinna kool osaleb digipöörde projektis, et sellepärast ma võtsin ka nende näite seal nende kõikide koolide hulgast. Vastas selle küsitlusele 150 lapsevanemat ja 80 üliõpilast, mis on tegelikult väga hea tulemus. Ja nagu me näeme, et siis meil ennem oli näha, et poolteist telefoni inimese kohta, siis praegu tuleb välja, et 9 lapsel 10 on nutitelefon täiesti olemas. Nendel lastel siis, kes käivad Pelgulinna gümnaasiumis. 82% lapsevanemaid toetab seda mõtet, et digivahendiga õpet teostada. Mis annab omakorda koolile julgust juurde ja kindlust, et liigutakse õiges suunas. Nüüd, mida lapsevanemad ootavad? Lapsevanemad ootavad, et neid vahendeid kasutatakse õppe eesmärgi päraselt. Et seal oli muidugi eraldi välja toodud ka, et see ei tohiks olla mängimine, aga me teame, et väikesed lapsed ja üldse lapsed õpivad mängides pigem palju paremini. Nii et ka see mäng peab siis olema selline, et seal peab olema mingi õpieesmärk ees, et mida mängitakse. Ja mina arvan, et ennem kui üldse neid digivahendeid kasutusele võtta, tuleks mõelda sellele, et kuidas digikodanikuna üldse käituda. Et millised on minu õigused, millised on mu kohustused digitaalses maailmas.
et me ei saa unustada ära, et need tavapärased kohustused olla viisakas teise inimese vastu ei kehti digimaailmas. Need kehtivad samamoodi ja võib-olla isegi rohkemgi veel. Sellepärast, et ülesse kirjutatud asi, see ei kao sealt mitte kuhugi, see on nähtav kõikidele ja seda kustutada on äärmiselt keeruline pärast. Siin on siis see pool ka, mida õpilased ootavad. Õpilased ootavad siis just seda sama otsimist, millele ma ennem ka tähelepanu pöörasin. Tahetakse joonistada ja tahetakse erinevates õppeainetes kasutada digivahendeid. Ja siin on välja toodud ka pildistamine, siis kontrolltööde tegemine. Et võt need samad Sokrati, Kahoot, kõik need sobivad tegelikult teadmiste testimiseks mängulisel moel. Nüüd nuputamisülesannet tahavad nad teha robootikat ja ka programmeerimist õppida. Nüüd Pelgulinna gümnaasiumis on minu mõelest täiesti see programmeerimine olemas, aga nii robootika ka. Nii, tagasi. Teisena ma tõin välja selle, et lapsevanemaid tuleks kindlasti teavitada. Esiteks selleks, et tagada lastele võrdne kohtlemine, eks ole, kas kõikidel lastevanematel on võimalus oma lapsele nutiseadet muretseda. Kui ei ole, siis tuleks koolil see vastav vahend välja pakkuda. Miks on hea oma nutiseadet kasutada, sest ta on personaalne. Seal on minu asjad kõik sees. Ja ma tean, et ainult mina saan neid kasutada, need ei lähe kellegile teisele edasi. Et kolmandaks kehtestada reeglid siis erinevatele kasutajatele. On need siis õpetajad, õpilased või muud koolitöötajad. Ja ka seadmete lõikes, ehk siis mida sülearvutis teha tohib, mida tohib siis iPadis teha või tahvelarvutis mobiiltelefonis. Et seadmete lõikes. Ja ma panin siia ühe linki, mida ma praegu lahti ei hakka võtma, tegemist siis ingliskeelse dokumentiga, et Alberta on teinud väga mahuka uurimustöö, uurinud erinevates Inglismaa koolides, kuidas seal tehnikat kasutatakse ja millised mõtted nii õpetajate kui õpilaste peas liiguvad ja esitanud ka ettepanekuid, et kuidas seda võtta oma seade kaasa poliitikat siis koolis rakendada. Et soovitan sellega tutvuda. Ja ütleme, vahendite osas ongi, mida seal ettepanekuks pannakse, on see, et meil võib olla erinev lähenemine. Meil võib olla selline, et me valime välja kindla toote. Näiteks, et me ütleme, et me kasutame ainult Samsungi tooteid, eks ole. Ja muid tooteid me ei kasuta õppetöös. See tähendab, et meil peab olema siis tagatud see sama vahend selleks õppetööks. Või siis me võtame paindliku lahenduse ja ütleme nii, et igasugune telefon, igasugune vahend, ükskõik mis margiga, on klassi oodatud. See tähendab seda, et õpetaja peab olema pedagoogiliselt ja ka tehniliselt valmis sellise virvarriga toime tulema. Ehk siis ennem kui me sellele jah ütleme, me peaksime õpetajad ette valmistama. Mis see endast kujutab? Sest tegelikult muutub nii pedagoogika. See tähendab, et kuidas me õppetööd läbi viime. Ehk me hakkame õppijaid rohkem suunama koostööle, iseseisvusele ja seal tulevad ka privaatsuse sellised nõuded veel esile, eks ole, ja turvalisus. Ehk siis siin oli mitmeid äppe, et me laeme nagu kiiralt äppi alla. Kui paljud loevad läbi selle kasutusjuhendi või selle, et palju me oma privaatsusest loobume, kui me selle rakenduse omale installeerime. Kui palju loeb seda? Väga väike osa. Ja tegelikult, kui ma soovitan väga soojalt lugeda seda, soovitan lugeda ka seda, et millise vanuse grupile on see lubatud. See sama Endomondo on mõeldud teismelistele. Ehk siis me ei saaks seda soovitada laste ja lastele. Ja miks see põhjus on? Sellepärast, et seal on kas reklaam, seal on see, et antakse välja liiga palju informatsiooni enda kohta.
Kui sa ei oska neid seadmeid panna, siis ta hakkab sulle postitama sotsiaalvõrgustikesse. See tähendab, sinu tegevust on võimalik jälgida. Ja siin on mitmed näited, kus inimene käib jooksmas ja selle ajal, kui ta jooksis, tehti tema korter tühjaks. Sellepärast, et see asi oli täiesti online'is olemas. Ehk siis meil ei ole ainult head inimesed internetis. Täpselt nii nagu igapäevases elus on ka internetis sellised inimesi, kes jälgivad ja jälgida on seal tunduvad lihtsam, sellest miski pärast väga paljudele tundub, et ma võin interneti paisata mis iganes informatsiooni. Et ma soovitan väga jälgida, millisele vanusele gruppile on see app loodud ja millistest õigustest te loobute, kui te sellele jah ütlete. Mobiilseadmetele on olemas ka selline vanemlik kaitse, ehk kontroll. Kiido Vaare peaks olema see veebiaadress, kus saab selle appi endale alla laadida ja seadistada mobiilis ära. Ja selleks tuleb ka valmis olla, et nii mõnigi vanem on võib-olla selle oma lapse nutiseadmega nii teinud. Ja pannud lugu peale, et lapsel ei ole võimalik igasugust äppi alla laadida või kuskile hulkuma minna. Ehk siis nendest asjadest tasub olla teadlik, kui sellist võta oma seade kaasa kasutusele võtta. Nüüd koolitusest rääkides, siis õpilaste õpetajate koolitus on siin väga oluline. Ja meil on HITSA leheküljel välja pandud iste digipädevused, millega ma soovitan tutvuda. Siin on link ka täiesti olemas, mis viib sellele leheküljele. Seal on õpilastele ja õpetajatele eraldi need digipädevused välja kirjutatud ja ka need koolitused, mis välja pakutakse, lähtuvad nendest digipädevustest. Nüüd ressursside haldus ja kättesaadavus. Ja ma mõtlen siin selle all, et millised on need tehnilised võimekused meie koolis, et kui palju see wifi jõudlus meil vastu peab seal, et kui meil nüüd terve klassiteist lapsi läheb sinna wifisse, et kui kaua siis selle äpi avamine aega võtab. Et see väga palju loeb, et kas me tunnis saame midagi üldse teha või me ootamegi seda avanemist seal. Et nendest tuleks kindlasti veenduda ennem kui hakata seda massiliselt koolis kasutama. Tõin välja ka siia võrguliikluse kontrollimise, ehk siis vaadata seda, millega siis tegeletakse selles võrgust, mis teil on lahti tehtud see wifi võrk. Ja ka jälgida seda, et kuidas siis internetis käitutakse. Sest nagu ma ütlesin, et hea on panna sellised reeglid, käitumisreeglid paika, aga aegajalt tasub ka vaadata üle, et kas nendest kinni peetakse ja kui mitte, siis sellel teemal rääkida. Kasu ja väljakutsed. Ehk siis kasu ongi selles, et õpilane on harjunud oma seadmega, üldjuhul nad tunnevad, et mida sellega teha saab. See tundmine on natuke piiratud, ehk siis ei maksa väga optimistlikult oodata, et nad oskavad kõik väga professionaalsed fotosi teha. Et võib-olla kui seda foto ja video tegemist kasutama hakata, siis tasuks rääkida elementaarsed asjad üle, et mida seal silmas pidada. Väga hea asi on see, et me saame formaalse ja mitteformaalse õppimise ühendada. Et siin oli näide sellest GPS-i kasutamisest siis linnas, et tegelikult meil on seal teatud määral ühendatud siis formaalset ja mitteformaalset õppimist. Tehnoloogial on kohene ligipääs õpilastele, ehk ta ei pea nüüd ootama, millal siis kool ostab endale selle seadme, et ta saaks hakata seda kasutama, vaid tal on endal see olemas, ta võtab seda taskust välja ja paneb tööle kohe. Ja õpetaja uuenduslikkus. Et siin üliõpilased nimetasid ka, et mõned õppejõud ei tea lihtsamaid asjugi. Kahjuks me oleme jõudnud jah, täna sellisesse olukorda, kus ma arvan, et päris keeruline on nendel õpetajatel õppejõududel vastu pidada, kes tehnikast üldse midagi ei tea. Et tasub lihtsamad asjad endal selgeks teha ja ma usun, et koos kolleegidega on seda väga julge teha ja katsetada. Ja miks mitte mõnedes olukordades pöörduda ka õpilaste poole,
et nad siis abi pakuksid. Nüüd investeeringute osas ma tõingi välja, et näiteks selle asemel, et osta mingi 20 iPadi, ma mõtlen selle peale, et kuidas siis seda wifi võrgu jõudlust kasvatada, et erinevad seadmed saaksid selles võrgus siis töötada normaalselt. Ja see on toodud siis sinna väljakutseta alla välja ka, et meil on vaja nii seda kiirust kui mahtu suurendada, sest vastasel juhul me istume seal tunnis ja ainult ootame siis mingi asja avanemist. Et kui te mäletate siin aastaid tagasi, kui meil alles see internet tuli, eks ole, siis me pidime ühe veebilehe avanemist ikka tükka aega ootama, enne kui ta avanes. Ja noh, see ei tee õppimist väga lõbuseks, et kui sa lihtsalt ootad kogu aeg. Nüüd see võrdsuse tagamine, et sellest ma rääkisin ka, eks siis peab olema valmis selleks, et me anname nendele õppijatele, kellel ei ole võimalik nutiseadet või mõnda muud vahendit muretseda, välja pakkuda see siis ka kooli poolt, et kui me tahame seda süsteemi rakendada oma koolis. Ja kindlasti siis vastutustundliku ja aruka kasutamise õpetamine, et see on oluline täiesti. Ja kõikidest vahenditest kõige olulisemaks mina pean tegelikult pedagoogikat. Ehk siis miks me midagi teeme, miks ma võtan selle äppi, miks ma võtan selle seadme, mida ma tahan teha, mida ma tahan lastele õpetada läbi selle, mis on see õpi eesmärk. Ehk siis algab kõigepealt see asi sellest ja siis me hakkame alles vaatama vahendit ja siis me hakkame vaatama alles mõnda rakendust. Ja ma hästi lühidalt panin siia veel mõningad sellised näited, et mida siis teha, info leidmine ja esitlemine, et millised võimalused on, need on lihtsalt meelevaldselt mul välja võetud mõned rakendused, mida ma ise ka kasutan, näiteks Pinterest, mis on selline järjehoidjate keskkond, ja ta jätab nagu ikoonidega need meelepärased veebilehed sinna, ma saan neid jagada. Ma saan neid panna sellisteks nii-öelda kaustadeks teemade järgi, näiteks, et ma ütlen niimoodi, et siin on minu kõik audioga seotud asjad, ma loon sellise kausta, ja kõik rakendused või veebilehed, mis ma olen leidnud, ma panen kõik sinna kausta ja seda sama kausta ma võin ka teistega jagada. Ehk siis põhimõtteliselt mul on nagu väiksed portfooliot seal erinevate järjehoidjatega. Nüüd preesite nägite, üliõpilaste esitlus oli tehtud preesirakendusega, see on üks võimalus, kuidas teha esitlust. Slaidiprogrammid on natuke teistmoodi kui PowerPoint, ehk ta võimaldab hargnegda ja tekitada senaariumeid. Et PowerPoint on selline lineaarne. Scholar Google on siis selline koht, kus tasub teha otsinguid, kui on vaja materjali mingisuguse uurimustöö jaoks. Et sinna me oleme suunanud ka üliõpilasi vaatama teadusartikleid, otsima selle kohta informatsiooni. Nüüd teadmiste kinnistamiseks, et meil oli siin juttu, et õpilased tahaksid kontrolltöid teha kuskil digivahendiga, siis sama rakendus jooksis siit läbi ka Kahoot, tore, mänguline. Ja see ei meeldi mitte ainult õpilastele, vaid ka täiskasvanutele, et väga palju oleme ka täiskasvanute õpetamises ja ka üliõpilaste puhul oleme seda vahest kasutanud. Tekitab sellist asarti ja põnevust. Nüüd Flipquiz on siis kuldvillakulaadne rakendus, kuhu siis saab teha erinevaid küsimusi vastuseid, see on kuldvillaku taoline mäng siis, mida saab samamoodi kasutada teadmiste kontrolliks. Et me võime näiteks moodustada õpilastest väiksed rühmad ja nad hakkavad siis sarnaselt kuldvillakule valima sealt punkti summasi ja vastama nendele küsimustele. Ja Sokratiiv on ka üks hea võimalus, kuidas esitada küsimusi. Ja miks ta hea on, siin saab kasutada erinevaid seadmeid, et nendele küsimustele vastata. Ja saab juurde ka tuua sellist mängulisust ka natukene, et kui on meeskonnad loodud, siis seal hakkavad raketid niimoodi sõitma. Et seda saab näidata, et kelle rakett siis nagu kiiremini liigub, ehk siis palju ta on vastanud õiged vastuseid.
ja kes siis esimesena jõuab nii-öelda finišisse. Et sellisel moel teha siis küsitlusi. Ja miks ütleme, see Kahoot ja Sokratiiv on eriti hea, et sa saad need tulemused pärast alla laadida. Sul ei ole vaja kuskil kodus eraldi hakata kontrollima kontrolltööd, vaid sa pärast lased siis Excel tabelis endal need tulemused alla ja sul on tulemused täiesti olemas. Nüüd koostöökeskkondadest ma toon siin välja kaks suuremat, Microsofti põhile siis OneDrive ja Google siis selline dokumenti halduskeskkond. Seal saab luua tekstidokumenti, tabeldokumenti, esitlusi teha, pilte joonistada, erinevaid rakendusi juurde lisada, mis veel omakorda võimaldab näiteks mõistekaarti koostada või koostöös dokumenti luua. Et hästi mugavad ja mis oluline, et dokumentid on igalt poolt kätte saadavad. Nad ei paikne ainult minu arvutis, vaid mul on võimalik ükskõik kus kohast, kuhu ma lähen, oma dokumentid kätte saada, kui mul on interneti ühendus olemas. Padlet oli ka siin räägitud. Siin selle näite all, et ma ei hakka praegu seda lahti tegema, siin näite all on üks Padlet. Ja mina panin sinna sellise, mis oli meil üks selline ühistöö eelmine aasta 2013 suve koolis haridustehnoloogidega. Ja sealt leiate te haridustehnoloogide nõuandeid, kuidas siis OSK-meetodit kasutada. Et seal on mitmeid selliseid ideid üleval. Nii, visualiseerimine ja mängulisus. Ma arvan, et üsna paljudele juba tuttab selline kolaräpp, millega meeldib mängida ka täiskasvanutel. Ja miks ta selline vahva on? Sinna on hakanud tulema nüüd ka see hariduslike pilte. Ehk siis välja tuleb trükkida PDF ja lapsed saavad selle ära värvida. Nüüd üks viimane, mida ma vaatsin, oli rakuehitus, looma rakuehitus. Ja kui seda vaadata, siis mobiili äppi vahendusel, siis see rakka ärkab ellu nii-öelda. Ma saan selle rakku tükkideks võtta ja ma näen, mis siis see iga tükk on. Ehk tekib selline 3D-objekt. Nüüd allpool on siis Elements 4D, on Takiri rakendus, mis sobib keemia tundi. Ja täpselt samamoodi tegemist siis liitreaalsusega, ehk siis välja saab trükkida paperkuubikud ja kui seda paperkuubikud siis rakendusega vaadata, siis on näha seda elementi, milline see element välja näeb. Miks ta hea on? Me kõiki elemente ei saa nagu kohe kätte panna, eks ole, me ei saa näidata mõnda elementi. Aga nii on võimalik ohutult näidata erinevaid elemente. Ja siit näite alt leiate ka siis veel ühe sellise rakenduse. Et praegu ma panin siia põhiliselt IT-reaalsusega seotud asjad, et millega siis soovitan tutvuda. Nii, ja võimalus olla ise looja. Ma olen pannud siin video tegemise võimaluse GoAnimate, millega saab animatsioone luua. Viiblis näiteks saab kirjutada, ehk siis teha kas blogisi, teha veebilehti. Ja Kalameo on üks selline keskkond, kus saab teha e-raamatute ja ajakirja.